saritag ni Enete nakitag ni Harold. At nakaduha na babayan din sa akin ni Kutsena. Nagbayad di pa nagkalabay na. Aniya? Makapungtutak arang salangan ka ni Harold. Tinungpag, kalpasan ti parang ibaga ng agsina kami. Aniya? Ay sus, anya kaliday ka na pasama kada kayo nga agayan ayat. Agasa mapan na kay babaintan ngayon anak ka. Kat, amudan nga agkasar kayon kan Harold iti mabiit. Mabalin ka di asumardin kayon. At dalang ang madudog tirik na. Saan ko ang magplunday tayo pan nakagbabain ko? Ti ayop alalaki. Saan ang mapmap nagikimemay sa babae? Rosela, saan ka di ang mabalin na pagsaritaan nyo na saya at daytoy ka ni Harold anak ko? No si ka tayo ayatan na, si ka ati ikasar na. Anya ayati ko nak! Agulimot kayon! Sumrag ako niti kwarto! Kayak tibas nga! Timpagarop na iti karubada. Kat adda na disgrasya. Kam adda nakakita at yilugan ni Rosela tinaidumpar. Ne, apa nga ta? Kan, ada yung amin iti street light ti Balayda. Sa awan silaw iti sango ti Balayda. Saan ati kinasitngat ti Balayda? Tinakaidumparan ti kutsina. Panagkunak, gapo iti pan nakakita na nga adda kadwa ni Harold sa balay babae. Nabainan lakit ti ni Rosela. Gaputan na ira na akasarasarita nak. Nakitak na Harold kan ti babae. Kalkalabayan ni Harold di babae. Ha? Ay, kunak man no agkasardan. Day tati padpadamag ni Nana Sepa. Kastalaan ti panamang ni Nana Sepa. Dayta kati pagdaksan ti ambisyosa. Ena. Gayem mo ni Rosela. Kasapulan na ti panangandingay mo kunkwana. Uy, talaga amatan niya? No bilang agsinada. Subyam ka di nga arman ni Rosela? Sa anak amay kari ni Rosela, Ena. Saan asyak ti ararapaapon na alalaki? Ay dahay na po makasagit aklaw na ay nagsayagan. Ti amok, mapadaasa kuntang nambay, gaputa makiasawa di Rosela iti baknag. Ay, gaman niya nga ita, doon nagsinadan. Babae naklakit niya rumwar. Ha? Madasin na kapag sasaritaan na kita karo, ba't makita da? Mabitlaang. Nung nagsinanda Rosela kan Harold, kasanaw, di nagsugpo ng daan negosyo. Sir. At ang amin pampanunuta, Ina. Kaasimat ni Rosela. Itilaksid ti kinakuspag na kankuana. Maasyanak kankuana. Napadasak mat ngamin tinaawanan iti patpatgan. Ngam, sa bali ti kaso ni Rosela, sir. Liniputan ti kayan ayat na. Nagasa ta saan dapay nga agasawa. Makabirok to iti ad-adda may kari nga ayatan na, ken pakariknaan na iti ragsak. Inangaw ko nga ro di Mario. Mabali na subyan nga arman ni Rosela, no bilang? Iroruman dala ni Mario. Malaksid na baliwan dan ti kinakuspagda. Ay, sir. Ni Rosela ti umawawak kanya. Asong batam, kasapulan na ti mangandingay kankwana. Kasapulan na ka agayam da. Mamahinak la po mamakisarita kan kaen. Awan sa bali ang pangipagsakit ti mariklik na. Nagpintas ti arapaap mi kinihar. Nagtulag kami, nagsugpon kami iti negosyo para iti masakbayan mi. Rosela? Umuno na pa'y gayam amadadahal ti relasyon mi. Nganti nagsugpunan mi ang negosyo. Sapay ko maat, marisot yung tumatlaang data aparikot yung agayan ayat. At danamo, masikong kanunday di ang babae.
Kat asido ko mati ka sarda. Nagtakal ti karbagan na. Ala huston, di ka nagsangit, Rosela. Ad-adala nga masahir ka. Saan aday ta tinamnama ang amangagkan ka na. Ha? Sinak ka di. Agong gunak da ito, kapo iti kinambisyosa. Inawagan nak. Tayo magamakasapulam, ti mangandingay kan ka, Rosela. Isumadaak. Nagdali na adak ka na singadagay mo, anyaman tinapaspasamak. Iso nga amok, ad-ada kasapulan nak ita. Saan yung kadi nga amo? No sa dino ti paglemlemangan na. O nasaya at met no pimanawan iti dahi a lugar. Amang ano at da binilin na amang ipatungpal iti panggap na. Ngam nagsinadamatan. Awan mat nga tan tiga puna nga aramiden na dayta. Amangan no adda sa bali agapuna isung aglemleman. Sir, dito yung tayo pinatimplayo akapiyo. Sige, agyaman natin. Ni Attorney Madrid dayjay. Siko da soldado ng addan imatunan na amay sa detective agency. No saan na kumabimak nang awan kumatikas toy a connection ko. May panggapiti imbagayo kanyak, sir. Apaya, saan kayo palang agpabigbig kan ko, ana? Mariribukan na ka. Saan nakla nga maawatan? Saan lang ada kayo tinagbasol, sir? No, daman basol yo. Di kinakurapa yo. Awan sa bali nga inayat ko, ina. Kalpasan nga inihadayo ni Carmen ti anak mi. Impamaysak, tinangpasaya at itibiyag ko. Katita, baknang kayon, sir. Nabilig kayo pa ya tao. Saan ko nga ipagpanakkel no anyaman tinagunod ko? Kaste, at dagayam kidawagkan ka. Ha? Awan ko mati sa bali apang ibagaam iti daytoy nga ipunnog. Palimod ta kumapay lagan. Namnamaan nyo data, sir. Diyak tadaalan ti panagtalit yung kanya. No makasarita klakit di ana imbag ni Attorney Madrid o madayo akpay laang. May saak lagagangang empleyado yun, sir. Apay kitin nga itarayan nyo ti problema yun. Rumbang kumasangwan nyo, sir. Awanan ba inda kita karuba? Datay kit din ti pagsasaritaan da. Lana, Okay, Tanya. Agsangsangit kalat taditan, Rosela. Manipod nagsina kayo kinharaw. Nakapupo kalat tadita silintan. yapay lang pagsusurot ni panunod ko, nana. Dahil ito'y tigunggo nakitikin ako sa ko. Oh! Kasanong tinigosyo yung kinharaw. Anyat nagtulagan yaw. Itata nagsina kayo. Saan ko pa yan nakasarita ni Harold, nana? Ada nakaamuak. Ngawan ka no dito'y lugar tayo. Aglamlamang. Na, tanyat ilam-lamang na. Intarayan natin na sikugan na babae, kasta. Ay, amangando si kamot lang ti kasarnahan ako. Saan kami nagsarsarita, nana? Kalpasan ti pa ng pasakit na kanya. Anya na ang tirupak, nana. At dapil na nabati ang delikadesa. Diyak kaya parang anak kakaasi kaputang bisyosa. Na, apay, saan ka kanipay na mga grigrigas? Agnakam tayo kuman, nana. Anawan na kuman dito'y kwarto. Barang makaturog ka. Kat namayatong tarik na king tubig at mapanak ijay opisina. Kanyamat day ta sa ludsod mon kanyak, ena. Dakon namnamaan na bigbigan nak ti amak. No kas pangarigan nga rotag parangkan katipod no nga amam.
Nakasagana nga ka di amang pakawan kan kuana? Kat awato? Sa anak ang nakasagaan amang sungbat iti dayta sa ludsod mo. No, mabak ng gayam ti amam. Kat panggap na kasubyan. Kan, no bilang kaya't nakapay ni Rosella. Aklo na nakapay. Anya tarami daw. Ena, saan ko akayat nga ayatan nak ni Rosella? Gapotabak nangag. Kas pangarigan laang, kayat kong ayatan na ti si bubukal a kinatao. Anya ka di ti planom. Ang datong kakadipay kan kuana? Nasa umpay la ti sugat iti puso na. Diyak kayat, ngag parang ngagungun daw ayak laang. Ay, awanan kayo iti bay, hindi kayo akarno ba? Anya nga utang ti bagbagayaw. Ay, hoy Mario, anda ka dita. Umasidag ka man. Apay ka din na sepa. Ha? Ni ina ko makit ti salangadak. Ngam sikat nakitak. Limalakyan ka sismoso. Ne, awan ti amok iti ibagbagayo nana. Nauli makat atao. Makumikumak iti talon. Paglikudan mo da kayo kanina, tiid mo na nakakita kiniharon nga nakadwa na babae. Ay, diyak mo. No asino tinakaidanon kada kayo dayta. Ngam, awan timpan padamag ko. Ah! No makitak na niya kayo na pagsasawak. Ibagamkin ko na. Ay, da kayo dito. Anyat kikita niyo, ha? Gusto ko man nanang. Ada na kababay, hindi kas tigararamidan niyo. Ay, di nakmanlapdan. Ha, kastoy ti may bagak. Palabasam lagtanday ta. Agasam, mismo pa'y gaya matigaya mo tinakakita. Nga ada ka dua ni Harold na sa bali babae. Dua ada ka ni Mario nakakita. Hakat, no talaga mo tagayam na kanina, ay sakit na ka ko ba? Unang kada kayo nanang, gustoon. Naguguhuran lao na yan ti puso kan panunod ko. Amoy ka di, akagurgura ko ni Harold. Na, maagkamot. Nagalisto ka na nakalipat. Masapol ama aman nyo dahito yan amog nanang. Maluglugin gayam tinagsumpunan may anegosyo. Anya? Ni manang lema tinangipon no kanya. Ay kalukuan. Ang mga naintaray na lang tiganan siyaw. Isong aglimlim mo rin. Diyak ka mo. No ada sa bali aga po na no apeng aglamlam magnana. Ti problema. Diyak pa'y nakabayad ka nagiti utang ko. Na? Kasanuitan. At damanan na mabaina. Ladingita Rosella Idi pa'y laang. Amukon. Nagbuti nga kla na ibagakan ka iti pan nakakita may idi ka ni Mario. Nga, ada sa bali a babae. Akakuy-kuyog ti kayan ayat mo. Oray imbagayo pa'y nga ta. Saan na makatulong dita. Tapno masalubar ti relasyon mi. Amang ano, saan la siya ti mo na babae ti biyag na. Ginundawayan na laki di ti kinambisyosa. Inayat na kangatamot ni Harold. Kat amang ano nasulisog laang matiti sa bali ang babae. Hala, isardan na lang pagsarita ni Harold. Ad dala masakitan ka. At nadagsin na problema. Maluglugin ti negosyo bigyan ni Harold. Kati problema ka. Diyak pa'y nabayanan na giti utang ko. Anya? Maburi-mura na klaho na ina. Kaslakayan ko na yung pakamatay. Ay! Saan mo nga aramidan ti kasta? Di kag panunot iti kasta. Pangasim, lawlawagam ta panunot mo. Rosella, agyaman na. Tapinatgam ti awis kong agkita ta. Madudog tirik na. Ang makakita ka dagiti luam. Diyak lang kung makayat ti makipagkita kan ka.
Mabainag launay. Saan ang nagbaliw ti Riknag? Ay ayatan ka pailaan, Rosela. Sana makatulong din na panagayat mo. Saan mo akabalan aliliwan tinalda ang puso. Kangunaan launay. Saan na ka matulungan? No kasano ang mabayan ang tagiti utang ko. Kasta ka diti panangrukod mo iti panagayat ko kan ka, Rosela. Gaputan ako rapayak. Di na kon kabalan nga ayatan. Isan ding tanay ta pagsaritaan, Mario. Panawan ka na. Kat saan ton ama ulit na ito'y apanang kita ta. No amo na ko man ni Mario. No kasano ang masaksakit ng launan. Amok. Do sa kamin na gito'y. Rumpa nga kastoy ti sa gabaan. Natagsan launay ti parokong ko. Makulkulapan ti panunod ko. Kaya't ko nagibusan na ito. Ay, apa, mangibabain ka, Rosela. Awan ka din ti babain mo. Awanan ti delikadesa, ha? Kunam nga tadyak na mo, ti panakisidarak mo ka ni Marionya. Nana. Ay, apay naman, mamatulungan na ka na dyan lalaki. Ah! Nga. Mangibabain ka, apay. Matulungan na kaya na dyan lalaki, mamirmirat. Mahigit din, Nana. Pagsimba kang hindi niya bibisahin. Awan, tinapatig ka na kayong tiyan pag namayan niyo. Diyo lang mo no kasano maringrigata nak. Namuyal ako mananang. Kaya't kundi agpakamatay. Isumot lang at di mo maibawing ti imatang mo iti sabali a babae. Ito asaan ama atiw ni ina iti kinapintas. Adayo ang napimpintas ti ugali na. Sir, dak kabalan alipatan ni Rosela. Ngam nasakitanak iti imbagana. Saan ka no ati pamatag ko? Ti makatulong ka dagiti utang na. No ti utang na lang ti problema. Siyak ti makaammo amang bayad. Anya? Gamit ti kondisyon nga umanugot ang makikasarkan ka. Siyak ti makisarita ken ni Rosela. Pangasiyo, sir. Saan nyo ko mga aramidan dayta? Diyak kayat ngayatan na. Gaputa sa anak abak na. Asino kayo kadi? Taapay nga aramidan nyo dayta, sir. Ne, kagura nagsamot din. Diyak panggap ti mang tagibasit kan ka. Masair tiriknak. Nuga po iti material abanag. Nga ayatan nak ni Rosela, sir. Ngam, ipanaknak ko kin ni Rosela. Anadarisa iti panagayat ko kan kuana. Anyat ka andam dito. Wan, namo ako nasikatag nagdegosyo iti Rek. San kita ni Clemen na kasinsin mao. Ngem, ha? Nangalam ko ba iti kwartan? Tinaka mo, ha? Nana, ni Rosela tirantak. Sandak kumamat nga iruruman. Kaya't kung ay panaknak, ay turak ti amin, apanang tagibasit yo kanya. Ipanaknak ko, asaan at ikinabaknang, ti pagrukodan, tinapudnong agaya. Makakakidi, ah? Humanaw kan? Saan ka pumanaw, Nana? Aging gaajak makasarita ni Rosela. Leta! Pastor kanya ni Mario, Nanang. Ha? Anya akin na ti ibagbagang Rosela? Magtatakulag na ito ang lalaki? Nakababain tayo, Nanang. Siyak ti pasyar ni Mario. Kat da kami laang tagsarita. Dumanon ka, Mario. Siguraduang laang ang makatulong ti panang pasyar mo kanya. Taamangan no mairingan nakto ni Nanang. Amay sa akong analamiis abangkay. Nga! Rosela? Ano dito na ibagbagang Rosela?
No kaya't yung agbyagak pa itinapaot nanang. Palubusan na kami kini Mario at Sarita. Kidawag ada kami laang tagsarita. Saan kayo kumaama kibya? Sige. No day tatikid daw mo. Nala, sumber ka. Tani, panawan kayo malaman. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itay pa nagsangsangot Mario. Maapayasan kang tagdagari. Kaslaasin amarununawag iti panangkit-kitam kanya. Mabainak la kumamakisangon ka. Tumtum raman ang dagiti luam. Rosela, malunak tirik na. Saan ko akayat akaasyan na? Gapu iti kasasaan ko. Gapu iti arit nan awan ng nama kong ngagbiag. Saan mo kumasawan dayta? Naimas ti agbyag. Kan saan lang nga asi ti kabalak nga ipaikan ka? Saan ang nagkupas ti panagayat ko? Apay Mario. Itilaksin ti kinakuspag ko kan ka. Mabalin mo kumamot nga ibawing mo ti imatang mo iti sa bali. Ad-adamay ka ring ayatam. Awan sa miran tinapod nung agayat. Nupay amok, asa anak amay karikan ka. Kalpasan tinapasamak kanyak. Kaarig ko ti tumatayap ana nga tuunay ti tayab na. Kat natukulan iti paya. Awanan tinamnamag pa eh. Rosela, saan mo kumasawan dayta? Nakurapayak. Awan ti kabalak nga ipaay. No material abana. Nasaya at launay no kasta. Awan nga rodan ti pagbot nga mi ni Mario. Kalpasan na makambag dagiti panakabag iti lintag ni Harold. Sarong karak iti pagbaludan. Taad da na patag nga ibagakkan ko na. Okay, sige nga rodan. Bye. Awagak man ni Ina. Nakaring pa'y matlangat. Nagsaya at kumano ibawing laagan ni Mario Tiriknana kini Ina. Gam talagaan ni Rosela ti ayayatan na. Natanok nga agayat. Kat daytoy laeng ti kabaalak nga ipaaykan ko na. At dayta. Hello, sir? Oh, naimagarabi Ina. Nasingak ka diti pannaturog mo? Saan mat, sir? Nakaidaklaan. Siriringag pa. Ina, saan lang nga empleyado ti pangibilbilangag kan ka? Ngam, kas may sanganak. Kat dayto ti planok. Gatangag tinalugi ang negosyo ang nagsugpunan ang negosyo da Harold ken Rosella. Nasaya ti na panunot yun, sir. At damat langan pangalan ni Rosella iti pagbayad na kadagiti na utang na. Angam ka sa nun kataglamlamang ni Harold. Nakamaganda ti polis, Ina. Ha? Pulis? Amo ka maburburtsaan ka. Ni Rosella ti pangibagak to iti daytoy. Kat siguradok, saan ang makapagkadkad ni Harold? No bilang kasta ti mapasamak, sir. Marisot tumatan ti problema ni Rosella. Amo ka din ni Mario daytoy? Saan pa'y? Si kapelaan tinang ibagaak. Hindi ko mapailarabiya ka sarita ka. Anyat kayat mo asawa, niti pa ng sawom kin ni Mario, ha, Rosela? Nangagyo ka di, tinagsaritaan mi kini Mario, nana. Kinitaw mo, asa anak ka makibiyang. Tisaludsod ko, tisong batab. Anyat maganab mo, iti dayjay alalaki. Saan kayo kadipay anaditigra, nana? Agyaman kayo.
Ta siriringak pailaan ang bigatan. Ah, Rosella, Agyaman kayo. Tamatilmon ko pa itikanak. Ikarkarigatag amadaanak itinamnama pa yung agbiyak. Kakidawag na nang ugdas ko man tinapasamak kada kami kini Harold tapno agpaliw kayo. Nalpas kami na nagsarita kini Harold, Rosella. Kat awan nagpilian na tapno saan nga umanlugot. Nagkita kayo kini Harold, Mr. Del Rosario. Tiawanan ba in? Inalilaw nak. Inrobo nak. Mariknag, kaguram launay ni Harold. Apay, saan mo ka din nga ay ayatan? Rumbang ka di. Asong batak dahit asaludsod yun, sir. Ah, ladingitak. Saan kumaarong ba nga damagag dahit abanag? Napabainan kayon sa itipan ng sungsungbat ko. Pakawanin da ko. Awan na nyaman na ti amin kanya. Ti pagsaritaan ta kat ti anugot mo, Rosella. At dan pagbayad mo kadag iti utang mo, no ilako yung kanya kini Harold tinagsugpo na nyo negosyo. Agyaman nak. Dakdam namahan ada kayo ti makatulong kanya. Matanagan kan sa launay. Amom, naggapo at met itirigat. Ita, ti pagsaritaan ta kat ti maipapan ka ni Harold. Anya ti may panggap kini Harold. Natiliwan dagiti pan nakabagitilintag. Nakabalo din. Anya ti atraso na. Ni Harold ti utek ti pan nakadangran mi idi kan Mario. Gapu iti panagselos na. Ti awanan bain. Anya ko matiga pong ang selos. Agbabamawi no aping inayat ko. May amta siya kung ti mga sikaso iti deed of sale. Sayang ti negosyo. Siya kung ti mangituloy. nagdakas kat kaya man ni Harold, sir. Gapo iti nalaos sa panagimong na. Kabailan na ti pumatay? Ay, sakton ti makaammo ang mga ibaga ni Mario dayta. Ah, sir. Saan ka di apanawanan tapno maamuan mat ni Mario ti may sa apanimad? At dapay la pa nagduadwak ina. Sa bagay, maawatan kayo. Ngam saan pa'y nga tama kadlaw? No apay anak kasaysaya at kayo launay kan kuana. Di na nga tamarik na pamatag ti may sa nga ama ti iparparik na yo. Pinadas mo ka din at iningiting ni Mario. Saan pa'y mat, sir? May sapay abanag amang laplapad kanyak ina. May turad konton ti agpod no kan kuana, no, aklunan ni Rosella. Kaya't ko ang masursuro na nga ipatag ti anak ko, gaputan na tanok nga agayat. Oh. Adda ka dirong ba nga pagsalitam, Rosella? Narisutan ti problema. Makarit na at di pa nagbayin kini Mr. Del Rosario. Nakayeb ka sa itinasabra ka pa nagsaukan ko, anak. Isulagayam ti makatulong kanya. Nagbalinak at napalangga. Gapo kini Harold. Ay, Rosella, nasaya at atao ni Mr. Del Rosario. Sana sigod dapat nang. Kat amuna, no kasano ti kasasaad tayo ang marigri ka. Ado dagiti ba nagapagbain na gapo kini Harold. Kasanon no nagbaligi dagiti binilin na anang dangran katakwana kini Mario. Uray ta nakabalo din ni Harold. Kaya't ko tagpakawan kini Mario. Saan na pa'y nga inulit nagpasyat ito'y balay.
Nagagaw, tinagsaritaan nyo kanina. Ililiwa mapasyaran na ka ni Mario, ha? Ulitak manin nga ibaga kada kayo, Nana. Agnahagam kayo kumahan. Nasakitin na namin ni Harold kanya. Ngam nasa isaya atin anapasamak day jay. Asaan kami nga gasawa. At ako mamanan ti panagsagapa. Ay, Rosella. Maawatan kayo, Nana. Kaya't ko amay payan kayo iti pagnamayan. Ngam no na duma. Tinangato apa nagarapa at ti mangikulbo kada kayo. Anak ko. Panyamutan dagito anak tong palam. Tibiyag ta. Kasla na ilunod tamutan. Saan alunod tayo, Nana? Panubog lang. Tapno maamiris tayo dagiti nagbidtutan tayo. Minanas pati masabat ko. Nakatumog. Sana na kasi di anak kang nga to titimid na numagmag na. Ay, ina. Si kamot gaya ang balasang ko. Ay, danda ni Jack may perang dagiti matak. Gapot bain ko. Nana Sepa. Awan ti rumbang pagbayanan nyo. Ay, mabainak. Gapo iti kinaparamag ko ide, malasang ko. Napadasan mi mo tinagnamay nga mapagbiirlaan. Kasano? Nalugi mo tinegosyo da Rosella kanday di Harold. Talaga kastalang tibiyag na nasepa. Adan sa jaya ni Mr. Del Rosario ti gayem ko. Agtrabahon sa itisigo da negosyo da. Ay, kababain nga anyalangan ti ibagana kiti kakaruba. Empleyada langan, itisigon a negosyo da. Rumang ranga ay matlangan tinegosyo ginatang ko nagpuunan idi da Rosella ken Harold. Naimbaglangan, tanapanunot yung agatangan, sir. Ket ada nangalaan na iti pinagbayad na iti utang na. Ket, kumusta ti panang pasyar mo ken kuana? Jak pa'y na ulit tinang pasyar kan ko ana, sir. Aglalo, tanakarwar gayam ni Harold. Gapo iti panagpiyansana. Amangan no agsinoblan tapay. Kalpasan na pinasaktan ni Harold ni Rosella. Kaya't napay ti makisinubyan kan kuana. Mario, awan pagdanagam kan kuana. Saan nakaadangran taad na nagtulagan mi? Agyamanak, sir. Saan ka kadyamas da? No apay nga aramidap da ito'y. Idi pa'y lang adamdamagak day takada kayo, sir. Kan itibagi. Panawan siguro nga ipudnok ti amin. Saan ka asab sa balikan niya? Gapo, taanak ka, Mario. Siya ti amam. Nakadadayo ti turong dagiti matam, Rosella. Pampanunutan. No daduma. Tibiyag kat maiyarag iti mangliwang-liwang atao. Ado ti panubo. Adag itadadakal adaluyon ti mangilemaskan ka iti kaadalman apaset ti taaw. Ngam tunggal pa ng batok, iti tukot ti taaw. At da ilulungaw, Rosella. Mario. Jak magawitan na kitiluwa. Inayat ko ni Harold. Taninamnamak ababaan kan ko ana. Kat magawat ko tila nga inararapaap ko. Naibaglangan. Tatinulungan nak ni Mr. Del Rosario. Rosella, Ngam apay ngay ayat na nagpailaan. nadarisay ti panagayat ko ken ka. Nakasagan ak nga gibtor. Nupay, nanumuak laang. Patawanin na.
Gapoy iti kinaambisyosa. Jak na rin na ti kinapundo ti panagayat mo kanya. Sapay ko ma. Tamasurusuro nakmatlaang nga ayatan. Uray, nanumuak laang. Nasa lukag ka. Agbaligi ti kaskan ka. Aglalo ita. Taadagaya mo negosyo. Mangrugrugi ak pailaan. Barang ititulong tinabak na. Ken adaan puso na. Gusto ti balakad ni Sir Kanyag. Agagawa ak para iti masakbayan ti agbalinto a pamilya. Mabay naklako mahamang pasangbay kada kayo, Mr. Del Rosario. Nanumulaang to'y pagtaangan be. Anya tinapasamag iti unag ti balayo. Awanan dagiti agkakanghin nga alikaman nyo. Ad-adda na babainak kada kayo. Ladingitag. Awan panggap ko amang sair itirik nam sepa. Saan ka akagura, sir? Agyaman akit di ata sinalbaryo ti anak ko kan inikat nyo iti trabaho. Ragsak ko ti makatulong iti padak a tao. Ay, malagip ko gayam ni Mario ngayon umsik. Rumangrang ayon ti biyag na. Idi damo ang makitak. Nasair kun sapay kit ditirik na na. Tatiam mo na kat tinagibasit ko. Sepa, naggapo akmat iti rigat. Napukaw ko ti pamilyak. Ano mabalin? Ket saan na ang mapadasan dayta? Sinarungkaran nyo man gaya man ni Nana Sepa. Ulitak manan. Diyak kayat amamon dakin ni Rosela. Nga anak da. Mario, ibain mo kadi nga amam ni Sir Ambrosio. Ar-aramida na amin nakabailan na para iti pagimbagam. Kayat ko. Ano masurusuro nak nga ito ni Rosela. Saan aga po ta anak da. Maawatan ka. Saan ka amadanagan? Mario, asna, siya pa'y kitinti mailiwan na makangag. Nga awagam ni Mr. Del Rosario iti rumbang. Papa, Oh, Kasta agyamanak. Mario anak ko. Itilaksid ang binaybayan kayo kininanang mo. Pinakawanak. Kan inawat nak. saan kayo akagura, Papa? Naawatak tiga po na. Jak laing pagaro. Apay anas ka nga ilimod mo kanya. Rosela. Oray si Kaena. Amom gayam. Ngamawan tinay pagpagam kanya. Kwa, Rosella, saan mo kumaakagura ti gayem mo? Sa bagay, anya ko matikarbang ha. Sige, panawan kayo. Rosela! Rosela! kagura naksamatan di gayam ko. Saan mo nakamakaman, Mario? Talagang awan palimad adin tulumtaw. Pasyarem tulaengen. Mario, Ay, Rosela anak, pinastrik ko. Sakbay panawan kayo kini Mario, tapno makapagsarita kayo anaimbag. Kwa, pakawanan na kuma, barok. Pakawanan na kuma kadagiti kita sa brako kan kaidi. Naglablabal sa klaunay. Nana, saan tayo kuman alaglagay pang tinapalabas? Pagbababawiak launay dagijay, ang anya nga ron. Nalpasan, kat tati daw-dawatak iti pamakawan. Kat sapay ko taadi mo panunutan. Ada saya atak-itakan ka. Kalpasan ana amwak anigayang Mr. Del Rosario tipudno nga amam. Sige, baka mo kayo adwa, agsarita kayo.
Maawatak. No apay nga inlimod mo ti amin. Ado ti basulukukan ka, Mario. Karaman ditan. Aga po kanya kat nagbayad ni Harold itinangdangran kada kayo kini Sir Ambrosio. Adda kita. Ulitak manan, Rosella. Saan ang nagbaliw iti panagayat ko kan ka? Diyak pa'y may baga. No nasursuro kan nga ayatan, Mario. Kayat ko at tingitin anay bagterik na. Diyak kayat nga klunan ka. Gaputa ambisyo sa Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam.